fyrsta lagi sem þetta samt sem á hljóðfæri. Þá þurfum við hjálp. Já, það Viktor á víólu og Laufey á fiðlu. Vil ég bjóða þér velkominn í víólu. Thank you.
Arndís þetta að taka fram að hún laufið hún söng sem sagt með okkur í þessu lagi en þessi ekki bara fram með en alveg að Cool.
Næsta lag heitir ekki hvað, heldur Láttum og sjá, eða sem sem að gera smá breyting á flógrannum og við erum að gíða þannig og við Láttum og sjá er maður á okkar fyrstu plötu sem kom frá 2009. Thank you.
næsta lag sem við teka heitir Á meðan jörðin sefur. Þetta lag hefur mjög í fæðingu á tónleikum. Þannig að oft er þetta að endurskapa stemningu plötunnar. En núna erum við kannski komin niður á lausn. Já, en þetta er fyrst getur flutt með kvartjátt allavega. Það hefur flutt með fleiri stöngi. En já, og með ég séu hér svo. Thank you.
komið á jólatónleika ykkur áður þá þetta svona yfirleitt já, stefnan og að taka okkar lög í bland við nokkur hátíðar lög og já, það jólalög kannski ekki öll hinna aukalögin á þessum tónleikum endilega jólalög heldur sólmar kirkjulög lög og það alls konar eitthvað næsta eru svo okkar eitt og eru nýju plötur og heitir Lostin Thank you.
Næsta lag hef ég spilað ofta og hún er stakkarlega líka. Það heitir Orða einn mann. Fleiri góða hlættir að segja og margt stakir til, hvað staði
sem er út. En næstu tvö lög sem þetta flytja eru Shades og Towering. Sama. You.
Ég er ekki um maður, um maður að kallt og tala.
bara smá spil og allir syngja saman og það ótrúlega vel þannig að ákvæmlega svolítið að gera aftur eru til að syngja með? Mættu þið fá Viktor og Laufey og Stíf? Thank you.
góða veistu gjöra skal. Góða veistu, gjöra skatt á með hengi dans. Hver